Reinu Unidu sei deporta timoroan na'in 50 tanba uza pasaporte Timor hodi halo servisu. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha kuarta ne'e iha Palásiu Prezidensiál. Governante ne'e hateten, iha fulan oin governu britániku sei haruka fila timoroan na'in 50 ne'ebé uza pasaporte Timor hodi hala'o servisu iha Reinu Unidu. É difisil, imi sei rona katak ne'e ita-nia traballadores 500 sei fila gradualmente. Ne'ebé ita-nia embaixadór mós servisu, embaixadór João Paulo Rangel, ho Home Affairs iha Inglaterra hasoru malu tiha ona. Talvez iha 7 de julho, karik sira sei deporta traballadores imigrantes 500, Ázia hotu, Áfrika hotu, ne'ebé sei mai inklui ita-nian Timor 50. Ne'ebé prosesu ne'e la'o. Tanba ida-ne'e maka viza ka buat hotu saida sira ne'ebá mós sira tau ona regra ne'ebé ke saida liu ba kontrolu ba traballadores imigrantes ne'e ka. Oras ne'e daudaun, regra traballu iha Reinu Unidu la permite kualkér sidadaun estranjeiru servisu sein vistu traballu, tanba ne'e timoroan hirak ne'ebé viola regra refere sei deporta fila. Mateus Romário, Adérito Ximenes, GMN.